Entiendekuykuwaqchik. Kunanñataqmi tapuchaykusaq hermanakunata. Panichakuna, uywakunkichikchu Huanta llaqtapi misichallatapas, allquchallatapas icha manachu? Uywakunkichik, pero qipapiqa mana rimarinchu, hija, significa de que serán pues descontentos, ¿sí o no? Kayna contestawaptiykichik, mayna kusikuyra experienciakunata willaykichikman qamkunaman. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kayna kusisqa kaptiykichikqa willasaykichikman riki. Hermana, misichallaykipas yarqacharuptinqa chupachanta uqarirus, manam vecinomanchu rin, ¿sí o no? Dueñonpa qipan, yaw, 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 chupachanta kayna, sí. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Si misichayqa yarqaymanta, chi, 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 qaraykuruk imachata, tantachaypas kachkar mikuykarachin, mikucharuspanqa hawka wasi hawankunapi, chaykuna feliz de la vida. Si misichata kay misi fuera, satara ukuchallata payqa fuera, qarquruptikiqa, papay, misichaqa upachuqaya, sunsuchuqaya, pasakunmi vecinapata suwakuq. Vecinañam qespirachimun istikuwan aptakus kay misi masiki vecino quesoyta mikurusqa nistin. Charkiyta qusaypaq segundo. Churakusqayta pagawanki nistinña qatimun, ¿sí o no? A su nombre. Razonchu kaykuna icha manachu? Imatataq kaywan ñuqa entendichiki? Pitaq culpable kay hermanoykuna qarikuna adulterio wichikuykunanpaq? Iskayllam contestawan, wakinqa sinqallanmi ñus, ñus, yapuq toropaq hinapas. Pitaq mamá culpable? A ver. Y hermanos, papitos, kay kuyayllapaq reinas del Señor, kay kuyayllapaq llapa warmikuna adulterioman wichiykurunanpaq, pitaq culpable? De frente, varones. Kayqa ya papá, mana kay problema pasakuptinqa manam rimaykimanchu. Kayqa ya kay hermanos kay Huancayo llaqtapi. Hace poco, no está mucho. Kayna rinayku kara predica kay siervowan iskayniyku, hinaptin kay siervopa kara ahijado más claro. Las 5 de la mañana pay lluqsimusqa, ñuqaqa cercallapi kaspa las 6 de la mañana lluqsirani porque ayunoqa qallaykunqa pastor las 8 mantañam niptin. Muy bien. Ciudadpiqa a veces un poco es al contrario, hasta punchawkaman puñukunku, más punchawña qallarinku. Suficiente las 6 me voy y 7:30 estoy allí para empezar el ayuno. Imay horata kay siervo chayaramun? Imay horatam kay hermano chayaramun? 3 de la tarde. Porque la mitad caminotaña hamuchkaptinsi teléfono qayakamun. Hermano pastor, ¿dónde estás? Papito, ya estoy yendo, estoy dirigiéndome a un ayuno. No tengo tiempo. ¿Para qué me estás llamando? No es que me estás yendo, papi. Hay una urgencia, grave problema en tu familia, en tu ahijado. Kunan kay hayllapa familia kaypiña pasaypaq peleakuchkan, policía hamukurunña, hinaspanmi ahijadaykita marrukachkankuña, qusantawan apachkanku puesto policialman. Grave problema sucederun. Imam pasarusqa? Esposon karqa minero, minapi llamkaq. Chay minero chayamuspansi esposanta tarirunman kara camanpi huk runatawan. Uyariwachkankichikchu? Hinaptinsi kay qharipa familiankuna sinchita rabiakuruspansi nin, kay warmichatam kunan pudrichisunchik, ismuchisunchik carcelpi. Kay qhariqa faltachinchu wasinpas kuyayllapaq, 2 pisos, tiendanpas, carronpas, imanpas, kay warmim carcelman rinqa, kita lisura, chayta ruwara qusayuq kachkaspan paykunallaqa, sunsukunallaqa. Uyariwankichikmi. Hinaptinsi papay aparunku hermano kasqan chawpi caminomanta kutirin, hinaptinsi papay manifestacionta qallakuykun llapa autoridadkuna, fiscalía lliwcha, hinaptinsi warmi hatarispan nin kaynata. Tapunku declaracionpi hinaptin. Arí, señor autoridades. ¿Acaso ñuqaqa karqani kayna tablachu? Nitaq karqani kayna rumichu? Mana sentimientoyuq kanaypaqqa. Allintam kay llapa runakuna nin, manam ñuqaqa llullakusaqchu. Señor, kay qusayqa mana munachkaptiymi minata ripukura. Iskay punchaw hinañam killapi hamun ingenieron hayamuwachkanña, kutirikuq kutirikuq. Y ñuqaqa imataq karqani mana sentimientoyuq kanaypaq. Porque yo también necesito tener relaciones, intimidades cuando quiera, como quiera, cualquier momento, con mi marido, con mi esposo. Wiksallaymanta yarqawanman, restaurantetapas pasakuymancha, maypipas mikukaramuymancha, qusaypas pagaykunmancha chay mikusqaymanta, imatam ruwasaq? Arí, he caído al pecado adulterio, kay choferqa mana kay qusay hinachu kasqa, me ha complacido, por eso he caído. El disco volteó. Ah, hinaptinqa qammi papay kanki directamente culpable kay warmicha adulterio wichiykunanpaq. Qamqa warmi libre kasqan kutikuy, kay qarim carcelpi kanqa, kunan carcelpi tarikun. ¿Me están escuchando? Manam papá kaykunaqa cualquier asunto de la vida, una historia baratatachu rimayki. Allinta parlay esposoykiwan. Cada cualmi kachkan warmipa qaripa temperamento. Chayqaya palabraqa nikusqa. Cumplinkim debernikita. Nisqachu icha manachu, hermanaykuna? Y haykataq qamkunapa kachkan mamacitas lindas, preciosas hermanas de Huanta, wasichaykichik propio. Wakin quizás alquilawchalla, a ver, wasichaykichik propiocha, rustikuchallamantapas kuyaychay. Uy, qué lindo, preciosos casitas. ¿Cuántos tienen? Makichayki rikuy. Manachu wasikichik kan qamkunapaq nis maypitaq maymantataq hamuwankichik qamkunaqa nis. Yakupichu yachankichik challwa hina. Haykapataq a ver coño yo levanta su manito, qamkunaqa papay maypi tiyashankichik. Alguna vez mama pipataq llave, ya un ejemplo, ¿no? Kay kanqa llave. Wasi punkuta chayaykusa llave kichasaqriki wasi punkuta cualquier hora. ¿Acaso chay punku niwanqachu? Más ratito me abres, estoy cansado, ninqachu. Mañana yapi me abres, ninqachu. Carropas ñaqa carromanta rimachkaran pipa kay lapicerochu. Qampachu hija. Hinaptin hija, carropas manam ninchu, arrancaykun, chofernin kichaykun, hinaptin arrancaptin, estoy cansado, mucho calor, no me vas a pisar mucho pepero, ninchu carro. Oiga, carroqa tutapas kachun, punchawpas kachun, tu propio es tu propio, no dice nada. Dueñonpa disposicionninpi. Dueñonchu papay munasqanta ruran, carrochu munasqanta ruran. Ima niwankichik? Dueñom riki munan aparuspan mecanicapi revisachin. Munanqachu rioman sayakachin limpo limpo bañachin. Munanqachu lubricantita winanqa, aceitita winanqa. Todo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? El carro no dice alala, walala, chaya, poco agua nomás, peninchu manam riki. Imatataq kaywan entiendechiki? Qusaykiqa mamá, papito, hermanas, qampa aychaykim, imanasqataq neganakunki? Ay, uranchikta wataruchwanpas yaw, kutirachiwanchik amara a las 3 de la tarde imaman way, tukurunanchikpaq. Ni imantapas avanzanchikchu, avanzasunpaschu qaya. Imatataq kaywan qamkunata entiendechikichik? Kuyasqay pani, kuyasqay wawqi, chullachalla cuerpom qamqa kanki. Ama qamkunaqa huk kutipi kayna fiestapi kachkaniku. Hinaptinmi hermanonchikkuna manachu ñaqa hayakamun, akayna, anciano, maypi bastonchapas kanman, ya bueno, imatataq bastonta utilizas, kaychañapas kachun ña bastonchi. Hinaptinmi, hermanos, ukumanña yaykuychik, nispan diáconoqa, claro, muy bien, qalayña hermanokuna, chayqa kara casa de oración ukuman, grande casa de oración, hatu hatu. Hinaptin diáconota nin, hermano, voy a esperar a mi amada, nin anciano. Yuraq umachaña. Hinaptin esposan risqa bañoman, waknacha servicio higiénico kasqa. Hinaptin servicio higiénicomanta ancianachaqa bastonchay apenas respiramun. Hinaspa culto punkupi qosanqa abrazakuykun, amada mía, paloma mía, preciosa mía, esposa mía. Vamos a adentrar a la casa de Dios a escuchar la palabra. Hinapi qallunpas chakiru. Diácono hawaraya. Papá, yanqachi qam hapipakunki wawaykiman. Waway, mataq kay acordeón kara machu wañuchunpasya. Wawaykiqa profesionalpas kachun, imapas kachun. Warmicha kanqa, dueñon chayaramuspa apakunqa. Qharicha kanqa, tukukunqa. Iskaychaykim quedarunki. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Achkatam kaypi abogadakunata qawachkani, abogadokunatapas. Parteqa niwan, pastor, derechostachu estudiachiwaranki? Imamá niwachkan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hinaptin Manam mamá kay kuyakuyqa hasta cierta puntollachu. Maypiñam tukukunqa cementerio patampi. Sepultura patampi, chao hijo. Kaypiñam separación hijo.